caranya? Ya kalau ada giniannya mah masalah itu oke-oke aja, oke. Ih, sirik. Apa duit duit buat kalian? Tanah lempung. Orang ngerti kalau begini duit. Oke. Sama. Kalau bingung, jangan suka murung. Kalau susah, jangan gelisah. Lebih baik kita bergembira, karena itu obat awet muda. Ngelaba, ayo kita ngelaba. Ngelaba, bukan sembarang ngelaba. Ngelaba. Halo Hani, Halo Mas Eko, aduh Aci lagi sedih nih. Kenapa kamu sedih? Gimana dong, mama papa nggak kasih kita pacaran, padahal kita masih mau terus kan? Iya, darling. Pantas gak sih ngomong darling nggak Bisa ya? bahasa Inggris nggak sih? Kalau nggak bisa bahasa Inggris gak usah coba-coba deh. Bisa, Hani. Menurunkan kasih sayang nih. Ah, Kamu ngapain begini? Boleh nggak? Senderan lagi? Enggak, kamu bau kalau senderan ngiler mulu. Kamu tuh gitu. Sadar, kenapa? Kamu kemarin naik mobil, Eko nyetir gitu, kemarin senderan toto basah setengah. Mana mungkin? Iya, kamu nggak mungkin. Kemarin senderan sini, kan gimana kan? Mami kan nyucinya jadi gimana gitu. Mas Eko. Iya, mami Mas Eko jadinya gimana? Ih, Mas Eko kalau mau ngomongnya bibirnya sampai maju-maju gitu sih. Ih, ini maklum kebiasaan makan ini apa hamburger. Sama. Hah? Ya Allah. Itu tuh lidahnya kayak Mas Eko kalau gitu. Kaget, kamu lagi kurang- pikir ada dua Mas Eko tau gak? Ih, kamu kurang ajar. Ini keturunan Eko. Bukan yang Hebat sama. dia Mas Eko bisa bikin kayak gitu. Eh, kamu ih, udah sama pacar. Udah aja seneng-seneng gimana? Kenapa? Iya ya kita kelihatannya nggak disetujui orang tua. Kesannya kayak drama nggak? Kita perasaan kayak nggak disetiain. Gak pas ya, malu. Malu sama kamu. Kenapa? Ya kita udah pacaran 4 tahun tapi kelihatannya nggak disetujuin orang tua gitu. Akhirnya kita ke dukun aja ya. Iya, mana lagi dukunnya Iya, nggak dukunnya keluar-keluar. Pak dukun ya? Bukan, masa Pak Dukun lagi seragam hijau-hijau sih? Pak dukun. Hah? Pak dukun. Mana? Pak dukun. Saya Mas Eko lemot, Lemot apa? lemah otak. Ini bukan Pak Dukun, Oh. ini Hansi. Oh lemot itu lemah otak. Oh, lembut. Ya lembut halus gitu maksudnya. Ngapain? Ah, Pada ngapain lu? dagang di sini? Ya mau ketemu Pak Dukun. Oh, ini siapa? Halo. Halo. Wahyu. Hah? Wahyu. Apa sih? Wahyu, saya Aci bukan Wahyu. Enggak kalau Inggris kan Wahyu. Oke. Oke. Pak Dukunnya belum Wah, datang sih. wah apa? Wahyu. Ah, you fine? Pain kapan? Pain kapan? Gak ngerti lah Aci. Kapan-kapan fine dong ke rumah. Oke. Eh, genit pakai anti, Aci jangan pakai anti. Preman. Ini pada ngapain lu? Ya, ini kita di sini Ah, ah. kan gini, ini maaf ya. Iya. Kita Eh, jangan longak-longok eh. Main buang longak-longok bocah tak bandem kok lu. Ini pacar saya. Ya ada tata kesopanan dong. Enggak ada orangnya jangan longak-longok kayak gue. Iya, udah, Pak Dukunnya udah. Saya kan sebagai yang menjaga keamanan daripada nggak keamanan dijaga yang mana. Ini topi ya Mas ya? Tapi Ah, Bapak gini Pak, Ya. saya ini jadi nggak enak nih mau ceritain. Oh, cerita aja. Awas, jangan kayak mayoret gitu Kebiasaan. dong. Oke, Kayak biasa, kayak Jelly Tobing ya ini. Biasa main drum ya. Enggak, ini ada masalah apa sih kok main-main ke dukun? Gini, kita Atau aja. Ceritain aja padaku. Ya. gini, kita punya Oke. masalah. Saya udah pacaran 4 tahun nggak disetujuin orang tua. Emang udah 4 tahun? Iya, 4 tahun. Terus balik. Iya sih. 4 tahun nggak setujuin orang tua? Iya. Kok saya kira iya? Pacar saya gitu. Gitu dong. Anak muda tuh begitu lagi zaman. Iya, gitu ceweknya. Biasanya kan orang itu juga suka boboan sih. Oh, gimana? Boboan di gardu. Ini 4 tahun pacaran nggak setuju? Nggak disetujuin orang tua. Lewat saya aja. Bisa. Saya udah ngawinin 4 orang loh. Gimana caranya, Mas? Mas. Namanya siapa, Mas? Parto. Mas Parto, gimana caranya? Ya, kalau ada giniannya mah masalah itu oke-oke aja, oke-oke. Ini sirik. Apa duit-duit Hah? buat kalian? Tanah lempung. Orang ngerti kalau begini duit, oke. 4 orang loh. 4 orang. Waktu itu orang tuanya sama ini sampean Rika, oke? Sampean Rika. Iya. Apa sih Rika? Mereka, Kok Rika? mereka. Oh iya. Ini pertama yang satu nggak setujuin orang tuanya. Bapak Hansi, Pak ya? Saya. Heeh. Kok kayak ini? Meletot-meletot kakinya. Banyakan ider. Oh, banyak kan gitu. Ider sendirian saya. Capek. Ini satu orang pacaran nggak disetujuin orang tuanya. Iya, heeh. Terus mengkontak saya, mengcalling. Oh, mengcalling. Oke, calling. You know calling. Calling. Oh, iya. Kalau Dracula ada callingnya kan? Oke, udah, nggak usah plesetan. Saya di calling. Nggak usah plesetan. Mas Parto, Ah, ini norak ah. saya pacaran 4 tahun nggak disetujuin orang tua. Padahal saya udah pengen nikah banget, udah niat banget. Oh, niat banget. Lewat saya. Bisa emang? Woi, saya pepet dung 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 blur. Apa sih tatak dung dung itu ngomong-ngomong jangan tatak dung. Mendukung. Oh, mendukung. Saya datengin. Saya punya rencana pacaran aja sampai jam 12. Jam 12 malam. Jam 12 malam. Nah, terus? Saya tangkep. Digerebek gitu. Digerebek sama saya. Saya pukulin. Puh, puh. Nah, terus gimana jodohnya? Ke rumah sakit 2 hari. Tapi kan saya tangkap kawin, harus kawin. Oh, harus kawin. Mau tidak mau orang tuanya daripada tercemar yang mana tercela daripada nggak tercela tercemar yang mana. Masih Bener nggak sih ngomongin? Ya, terus? disetujuin kawin. Oh, gitu. Iya, 4 orang lu yang sekarang 3 udah cerai. Sekarang 1 masih. Masih kawin. Masih, ya, masih resmi. Oh, masih resmi. Jangan lo situ ada. Nggak mungkin ah, saya mau mendingan sama dukun aja, mendingan kalau Digebukin. nggak percaya. Saya. Mau aja, siapa tuh digebukin tambah bagus mukanya. Perbaikan. Oh, kalau dia nggak saya gebukin. Ngapain? Injek-injek paling. Itu namanya sandiwara. Perlu acting yang meyakinkan. Oh, perlu acting. Makanya saya gebukin dulu kan. Gebukin. Kamu pacaran kurang ajar sampai jam 12 daripada malam yang mana malamnya daripada nggak di malam. Iya. Oh iya. Saya tangkap. Tadinya orang tuanya tidak setuju Oh, iya. karena malu. Se. Pak Mantap lakonnya nopo? Yang ngomongnya kayak dalang gitu kan kesannya gitu. Se lakonnya. Oh ye. Gitu. Ya kalau mau sih rencana bisa kita atur strateginya. Oh. Sekarang apa aja gampang diatur, Pak. Gampang diatur. Masalahnya, Iya. ini udah niat banget kan? Udah. Oh, udah 4 tahun apa lagi ya? Iya. Oh. Tapi saya nggak mau kawin, ya mau minta disetujuin aja dulu. Oh, yang gitu. pertama-tama minta setuju. Ini pacaran backstreet ya? Backstreet. Backstreet. Apa backstreet? Back. Backstreet. Iya apa? Alah. Ya. Ya. Ini pacaran nggak disetujuin sama Saya ceritain. Iya, benar. Apa? Kalau pacaran tidak disetujui, Iya. itu namanya